Kunjamasipktasa, wali yuspagarapxta, jichhüruxa compartisnawa Biblia. Aka COVID-19 taqpach mundpachanwa wal sufripxaraki. Realizantanwa aka campaña evangelística, aka Diosan arupampiwa, ukampiwa uñjnaxa, ukampiwa ganapxarakispa jumanakaxa. Jichhaxa thaqtañäniwa San Lucas capítulo 10. San Lucas capítulo 10, ukwa compartiñäni. San Lucas 10, desde el versículo 25, uka, naya, ukhat leyit, 25, versículo 25, ukhat leyitañäni. Mä intérprete de la ley, ukawa, maestro, kunsa luraxa, aka vida eternatakixa kamachas, kunsa luraxa. Jupax sarakiwa. Kunas qillqataxa aka leyinxa, kunjam suma liytaxa sarakiwa. Jupax sarakiwa, kunas, kunjam sumax leytaxa, jumax munatawa, taqpach próximo fuerzamampi, wali ch'amamampi, jumarjamaw munat, ukham sarakiwa. Jupax sarakiwa, walik, ukham luram ukat, jakätaw siwa. Jupax sarakiwa, Jesús, khitis nayan próximoxax sarakiwa. Jupax sarakiwa, mä jaqiwa Jerusalenat maqaqanwayi ukaxa, lunthatankampiwa nuwjaswayi ukat casi niya jiwirjamaxi ukhamasa. Ukatxa mä sacerdotekiw jutaraki, ukat uñjaway, ukat pasawaxa, chiqak pasawaxaraki. Ukhamarakiwa mä levitawa, maqanwaxa ukax uñjasinxa, chiqakrak pasanwaxaraki. Pero mä samaritanowa ukax pasawayi, uk uñjawayi, ukat chuymapan uñjtawayi, ukatwa misericordia churawañ munaraki. Ukatxa aceitempi, vinompi, ukatxa asnupar achxataway, ukat sarawayxa, ukat jupar cuidawayrakiwa. Ukatxa qhipürux saraki, pä denario apsuway, ukatxa misionero churawayxaraki. Jupax uñjarapïta, kuntï askäta, ukx pagxarakima, kunatï kutanxa ukhax. Khitis aka kimsanitxa, khitis próximopaxa, khititixa lunthatanka amparaparakayki, jan ukasaxa, jupax sarakiwa, khititixa uski misericordia ukaru, jumax ukhamrak luram sasa sawayraki. Akhakamaw liyt'awaytanxa. Wasaypax parlaraktwana, día de reposot parlawaytanxa. Wali jaqinakaw jichhürunakax jawki liyispki Biblianakxa. Jupanakax janiw uñt'apkiti voluntad de Dios ukxa. Kuntakis día de reposo churist ukxa janiw uñt'apkiti. Wali ch'amanakampi, wali taqi chuymampi lurapxi, ukat uka vida sarnaqapxi, ukham vida de fe uka lurapxarak jupanakax. Jiwasax saraktanwa taqpach Bibliaxa, chachani warmini ukhamjamawa. Kunasatix jiwasax uñjtanxa mä partekxa, janiw sum entiendktanti uka Bibliatxa. Kunasatixa paypacha uñjtan ukkhaxa, ukkhaxa como parejo ukkhaxa sumpin entiendsna Bibliatxa. Wasaypax istanwa. Aka Bibliaxa 1800 paginaniwa Biblia coreanonxa. Janiw mä dibujonïkisa. Uka letran phuqhapiniwa. Janiw, jan kun lurasinxa nayaxa liyik, liyiskayätxa, ukatxa 6 uru uka, 10 uru ukaxa, 6 urunxa tukuyaspa Biblia enterpacha. Kunawsatixa 30 liykayät ukax, mä yaqha machaq mundo uñjaraktxa, Bibliat uñjawaytxa. Khitikispasa, khititixa Biblia uñji ukaxa, nayax 100 phuqhiris uka mandamientonak nayax bendición katuqäw. Pero jaqinakasti, jaqinakaxa, janiw mä jaqisa wali suma mandamientonak phuqkisa ni sumsa apnaqkarakit uka vida de fe ukampxa. Ukatwa, Jesucristosti jiwiwa cruzanxa jiwas layku, jiwasaxa Diosakar, Diosan nayraqar sayt'añatakix pä kusa utji. Biblian sarakiwa enterpachan sixa. Jesucristoruwa apuyt'asiñasa, ukampiw juntu sarsnax, siwa. Pero jaqinaka kamsapxis uk pensamientonakampatxa, nayax día de reposo uk lurtwa, naya wal empeñastxa, ukwa jaqinakaxa, ukham sapxiwa. Nayax walja libronak liytxa, wali, walja jaqinakas, famoso jaqinakas uks liyraktwa. Kunatsa Biblia jan sum qhan cuentkistux ukham. Khitis perdonawaytuxa juchanakasxa Jesucristowa. Isaías 44nxa 22anxa sarakiwa. Nayawa q'al juchanakamxa nuwjamwa aparwayta kutt'anim, nayaw redimiwxsma jumarux siwa. Jiwasaxa khitinakatixa katuqaksnax perdón de pecado ukxa. Que 100% Jesucristotwa jiwasax katuqaksnax. Aunque janiw jumanakax pensapxañamäkiti. Jichhürux liyt'awaytänwa, aka mä jaqixa lunthatanakapi jikiski ukat liyt'awaytänxa. Aka jaqinakaxa lunthatanakapi jikxatasi kunjamas jupaxa qhispiyaswayixa, Jesucristox sarakiwa. Mä jaqiwa saraskana, thakina, Jerusalenata Jericó ukhawa lunthatana parapanawa kay lunuqtaway. Jerusalenxa mä jach'a lumawa. Uka luma punta lumankapiniwa, uka Jerusalenax. Ukkhaxa mä jaqinakax jebuseos, kunatix atakañ munapkän ukkhaxa jebuseonakax kamachapxänsa, jebuseonakax David jumax janiw mantañ purkasmanta akkharu. Cojomp ciegonakamp ukanakam q'al atipt'asam ukham sapxäna. Mä ciudada, uka q'al luma, punta lumankänwa. Kunatix uñjtän ukkhaxa, kunjamasa, walja ciudadanakaw ataquix. Mä ciudadanxa 20 metros, janiw maya jaqix maktañ purxaspati. Uka jaqinakax jutapxiw, 20 metroskam makataspaw. Jupanakax janiw combatir sarapkarakiti. Jupanakax anatasipxakiwa, ukatxa, ukat makatapx, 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 ukhamaw makatawapx. Uka flechampiwa, ukat jaqt'apxi Bibliamp, flechampiw jaqt'apxi, uka alturat. Ratukiw facilak ganapxaspax. Ukatwa Jerusalén ciudad Sión, ciudad de David. Ukatxa, wali redondo uka wali lumankänwa. Aunque taqiniwa, uka pelotjam jalaqtanwapxänwa. Ciudad Jerusalén, jupanaka dominapxänwa. Janiw puedipkaspänti kanañ ukhamänwa. Waljaniw jutapxänxa extranjeronakanxa. Ciudad Jerusalén ukhamänwa. Kunawjatixa David ukax convertisaxa rey ukkhaxa. Diosawa mä plan ukhawa templo de Jerusalén ukwa edificañ munänxa. Uka mä ciudadawa aka montañankan kunjamsa atakaspän uka lugararux. David ukax piensiwa. Aka ciudadaxa, kunatixa jallu purintk ukkhaxa. Mä canalaw utjpach kunasti uka uma mantank ukkhax. Siti maynixa, maynitix mantaspaxa uka canalatxa ukkhax ataksnaw. Jupanakax mantapxiw uka canalat mantatawapxa, uka atakapxän uka ciudadaru. Kunawsatixa uñjtan qhanpanpich Bibliaxa ukaw uñjas. Mä katam nayax sartwa Israel ukatxa, turismora sartxa, autot sartxa. Jayjamakïnwa. Mä llantawa fallxaraki ukat sayt'apxiwa, ukat jaypachawa reparaswapxi ukat ukhamänwa. Sarapxayätwa Jerusalenata Jericó ukaru. Jericó ukax wali bajonkiwa, uka altura de mar, ukhama umxaxa, ukhamänwa. Walja plantanakarakiw utjänxa, olivo, Jericó ukan utjänxa. Uka maqaninwa Jerusalenata Jericó ukaru. Uka lumanakaw pasañän ukatxa jikisipxiwa mä ladronamp. Jesucristox sarakiwa. Ladronakaxa q'al isinakap apsupxäna, nuwajapxarakïnwa, niya jiwkir jakir ukham jatawayapxi. Akanxa, intérprete de ley ukaxa. Kamsisa aka jaqax capítulo 10 ukanxa, versículo 25nxa. Aka intérprete de la ley uka sartawayix: Maestro, kuns luriristxa aka vida eterna katuqañtakixa, ukham sarakiwa. Aka maestrox sarakiwa, yatichirix sarakiwa, nayax tunkpach mandamientos phuqhax ukkhaxa mantenistwa reino de los cielos, ukham piensarxa. Ukax chiqänti. Jesusax sarakiwa, kunjams qillqataxa, kunjams suma liytax sarakiwa. Walja jaqinakawa liyipxi uka Bibliaxa. Kunas qillqataxa liyinxa, kunjam suma liytaxa, ukham siwa. Uka jiskt'asti. Maynix liyt'aspa wali, mä direccionampi, jan ukasaxa yaqha direccionampis, ukham liyt'aspa. Ukaru preferisix, uka referenciata. Kunjamas qillqataxa, kunas qillqataxa ukhama, akhamaw qillqat sasa sañaspa. Kunjamasa qillqataxa uka liyin, kunjam suma liytaxa siwa. Kunasatixa uñjtanxa aka Biblia, uka chika chikatxa. Akax correctowa sarakiwa. Ukhaw discusionanakas utjaraki. Kunasatixa uñjtanxa aka Bibliaxa. Walja denominacionakaw utjapxaraki. Aka iglesianxa, Coreanxa, aka línea presbiteriananxa, 200 tipos de iglesia ukhaw utjaraki. Jupanakax uka Bibliapach uñjapxi ukat ukan pasaraki. Jumanakatakixa vida de fe katuq apnaqañ munapxta ukkhaxa, jumanakax sum uñt'apxañamawa. Kawkir propuestax kuns Diosax jiwa nayar say munist ukham sañapa. Walja jaqinakaw janiw liyipkiti Biblia. Nayax walja pastoranakamparakiw jikisiraktaxa. Jupanakaxa janiw liyipkiti wal manqhakama Biblia. 1800 paginaw qillqata Biblianxa. Jumanakarax sapxsmawa, kunawstixa Suxta urunxa tukuytwa Biblia. Nayaxa suxta urunxa tukuyrïtwa Biblia. 38 ukkhaxa, q'al contextpach q'alxa, ukxa walja uñjtxa aka manifestación de Diosan uk uñjaraktxa. Éxodo capítulo 19-nxa, Diosax sarakiwa israelitanakaru. Éxodo 20 ukanxa 10 mandamientonakaxa uñstarakiwa. Diosax kamsisa. Jumanakatixa taqi mandamientonak phuqhapkät ukkhaxa, ukanak phuqhapxät ukkhaxa, jumanakax reino de sacerdote ukhamäpxäyäta. Pueblo q'ala bendiciones katuqapxarakïtax. Pueblo israelitanax sapxarakiw, nanakaxa phuqhapxäwa sasa. Ya, thaqtañäni uka Biblia mä ratito, Éxodo capítulo 19, uk thaqtañäni. 19:5 uk thaqtañäni. Jumanakatixa ist'apxatäta, nay pactonak phuqhapkät ukkhaxa, jumanakax especialta surapxayäta. Taqpach jaqinakaru uchapxä, jumanakax reino sacerdote ukhamän. Ukhama palabranakxa churapxta israelitanakaru. Ventunasax jutarakiwa, jawsarakiwa ancianonakaru, ukarux taqpach palabranaka uñacht'awayiw, ullart'awayiw. 8-n kamsisa. Kuntixa Diosax parlki ukxa purapxäwa, ukatwa jumanakaruw jiskt'apxäma. Aka walja jaqinakaw nasipxi ukkhatxa, mä jaqitix phuqhawayiti aka mundontkixa. Taqpach jaqinakawa confundisiwapxi. Walti ch'amanch'atay ukkhax puriw. Aunque maysi infringikä ukkhaxa, maldicionaw ukaxa. Deuteronomio 28 sarakiwa. Ist'asinxa, aka Diosanxa, khititi phuqhät ukkhaxa, mistunxa bendición, mantkä ukkhax bendiciona. Taqpach, uka canastamas bendición, ukat vacamasa bendición katuqarakiniw. Ukatsti, khititi visitkam ukas katuqarakiniw bendición. Pero, jupa israelitanakax sapxiw taqpach phuqhapxäsiw. Janiw pensapkiti, ukham parlapxakiwa. Khitinakati drogasipki ukanakaxa. Jumanakax yatipxta kunat drogasipkixa. Jis sapinstana. Kunasatixa nayax jan munkä ukkhax tixäw sasa sapxi. Pero janiw tijañ puedipkaspati. Kamsapxis lunthatanakaxa, jupanakaxa, jupanakat yatitsipxaspa, katjayasiwasanxa, janiw lunthatsipkaspati. Jupan 10 marawa carcelaru nayax sartxa yatichiri. Ukatwa sum yatxa uka criminalanakanxa. Jupanaka kunats lunthatsipxxa, kunats lurapxix ukanakxa. Nayax akham luraxa janiw katuqntatiyaskäti. Kunjamatsa uka warmixa adulterio cometiwayxa. Kunats fornicarionxa. Walikraksa, mä arumakis ikt'asirisa uka chachampi, ukham sarakiwa. Uka chumawa jaqtasway. Kunats mä chaxana adulterakixa. Kunawsatixa jan atrapakip ukkhax jiwaspaw, ukat janiw mäkit. Uka warmixa kunjamatsa adulterawayxa. Imantasiña, jamasata, lusawa, jiwt'ayatan, janiw khitis amuyaskariti, uka creex. Khitinakatixa carcelar sarapki ukkhaxa. Ukhamaw jaqinakax, wali simplenakaw uka jaqinakax. Akham akham luraw ukkhax, janiw katuntayaskat sapxiw. Kuna jupanakatixa sum yatispänxa aka warmix qalamp jaqisiwa, Uksti sum qhanti piensaspanxa, janiw khitis munkaspat. Jupaxa adulterañ munänwa. Nayati akham luraxa, janiw khitis katjitanti, ukaruwa, ukaruwa, uka chuymaruwa apoyasay. Kunas jaqinakaxa apuestapxixa, kunasti apuestapki ukkhaxa, janiw nay maynisa perdientakix apuestkiti, sino que taqiniw ganañtaki apuestaraki. Chuymanakapan kamsapxixa, wali jupanakax piensapxixa, nayaw aljaxa, khitisa. Ukatxa apuestawa uka matriculampi apuestawayi. Kunatix gankan ukkhaxa, pagañ puediniwa, kuns lurañ puediniwa, ukham ukatwa apuestawa. Walimpax internataski hospitalanxa. Walimpatakiw qullqapaskarakixa. Pero sitix ganiristxa, apuestirist ukkhaxa, aka qullqix dobletapispaw, ukat naya apuestax sarakiwa. Siti perdi ukkhaxa. Warmixa janiw operaskirint, janiw. Janiw ukxa pienskiti. Jupaxa, jupax piensiw, ganaw sasin, ukatxa perdxarakiw, jachaskarakiw. Utapar sarxarakiw ukanxa. Pero jichhakuchax ganxaw. Jichhakuchaxa wa ganawa sasaw sarxaraki. Ukatwa, janiwa mä jaqi apuestir lurxit. Mä jaqit jisk'a pensamientonak utjaspax, perdiwsa, janiw apuestxaspanti. Walkutpin apuestapxi. Qullqi, janiw may kunas perdi, taqi may ganañ munarakiwa. Uka chuymawa, uka chuymawa wali sartasix. Ukatwa apuestapxi. Nayax sartwa carcelaru. Nayax walja libronak qillqawayta uka p'iqit. 2007nsti. Nayax sartwa, aka Partido Socialista de Jóvenes de China uk sartxa. Ukan walja problemanakaw utjkantxa, uka juventud ukanxa. Ukanwa campañaw suyaskaraktanxa, 2009nsti. Diciembre ukhanxa. Nayax sararaktwa Partido Socialista de China uk sartxa. Uka jaqinakax, uka líder ukanakax liberapxänwa, aka jóvenes comunistas ukanakaru. Ukanakaxa taqpach waynanakaru nayaru khit'anipxañampanxa, uka 2010anxa, uka Tiquín ukanxa. Ukanwa campamento Aywayip uk lurañaxänwa. Pero janiwa uk sum logray puediwayapkti. Mä editorial de China ukaw jawsarakitu nayaru. Jumaxa, aku partido wali kuswa jumachar lurawaytax. Nayaxa, nayax mä libro preparañ muntxa. Walja contenidonak uchañ muntxa. Nayaxa editañ munaraktxa. Ukat imprimiñarak muntxa. Ukat wali kusistaskayätwa. Ukat walja contenidonak lurapxtxa. Primero lurapxta coreanwa, uka libro wali aljatawa. Uka librorak desarrollo del intelecto, ukampiw parlawaytxa, mundo del corazón de los jóvenes, ukatwa parlawayrakitxa. Kunatix naya lïkta Biblia ukkhaxa. Disculpxitatawa. Naya jaktasma chaktwa, pero niyataxaxa presidente Trump ukatwa premio katuqawayi. Nayaxa revistanwa entrevistatana, kunjamat sumaxa premio de Trump, kunjamat suma katuqtax sawayu. Jupax kuns kamsatanaxa. Niyataxa, mi papá, uk tataxawa. Tataxax luriwa, kuntixa abueloxax lurki uk luri. Kuntixa abueloxa parlkixa uk luri tataxax sasatana. Kuntixa tataxaxa parlki ukrak nay lurtxa. Jupax janiw mejor alumnokänti. Padrex sarakiwa: Señor, jumatixa jilamjama estudiasmaxa ukaxa, ukhama wali kusayätaw sasarakixa. Ukat wali yuspagarasipxayätxa. Kunawsatixa yuqaxa 6 marinin ukaxa. Wawanakax jiltapxiwa, walja problemarakiw utjarakinxa. Taqina uka resolveña uka chuymanakan utji ukax. 2001 lurapxaraktwa IYF ukan, walja waynanakampiwa trabajipxaraktxa. Ukatxa, IYF ukax denominación sataxa, waynanakaruw universidadnakaruwa yatichir wali jiwitanaka, wali jiwitanakakiw uka universitarionakax. Janiw comparaksnati yaqha época kunawsatixa nanaka jilapxt ukharux. Mä estudiantempi jikisiwayt nayaxa. Jupaxa wali ch'aranwa, wali llakistanwa. Madrasampiwa jakaskänxa. Jiwasan iglesiasaxa. Uka divorcionxa 30%, 40%. Jiwasan iglesiasanxa 0 punto por cientowa jalixtirinakax. Jichhaxa chikatax jalixtapxi, ukat chikatxa muntasipxarakiwa. Jaqinakax tant janiw jalixtapkarakiti. Aka waynanakampi, uka wali chuymanakapas wali usuta, kunawsati naya thaqkayät uka chuymanakap ukaxa, madrastrampi, padrastompi, uka jakapkän ukaxa. Walja, waljkutwa mamaparas, madrastraparas jiwayañ munäna, wali kuliritan, uka wali phuqhänwa uka chuymanakapanxa. Jiwasaxa revista Tomorrow ukaw utjistux. Uka mä revistawa del desarrollo del intelecto, uka Coreanwa utji. Jiwasasti, ukanakwa imprimatxa, Tomorrow sa uka revistxa. Kunjamasa maynixa divorcio utjaspa, aunque janis ukhamaki, pero mayunxa uka matrimonio joven, wayna warmitirunakwa ukham lapxta. 10 maranakaw kunrikrapxi, mä warmiw juti, mä warmiw juti. Jupa juti, mä phaxsiwa iglesiar jutaskänxa, ukax perdón de pecado katuqawayarakiwa, ukax qhispiyasiwayarakiwa juchanakatsa. Ukat wal cambiawayi vidapasa. Ukax wali kusisitäskänwa. Mä uruwa, mä entrevista mayitu. Nayaxa, nayraqataruwa qunt'asta ukat parlapxta. Uka warmix situxa. Jupaxa divorciaxatänawa pä mar pasxi ukhaw. Jupax kunats divorciasinxa, wali diferenciaw utjänxa chachaxampi siwa. Jumanakax janit kunas irpkayät carácter ukanxa. Ukatwa divorciapxta. Pastor, jumax janiw uñt'ktati mä chacharu. Pastor, a ver, juma chachaxamp jakasma ukat, kuntakirak nayax chachamamp jakaskästi. Nayaxa warminïtwa. Kunatsa divorciasipxixa, uka caracterapawa janiw encajkänti siwa. Nayax larustwa. Pastor, kunats jumax larustax. Kunats jumax, jumaw laruyistax. Janiw naya layiksmati. Jumaw laruyistaxa, sasa sarakta. Ukatwa naya explicarakta. Kunawstixa televisor alktan ukaxa, maynix ist'iwa, wali sonido, ukan wali fuertexa. Jupax maynix jaqtiti, janiwa. Control remotompiwa, uka volumen regultix. Jiwasaxa aire acondicionado uchtanwa, wali thayiwa. Kunasti preguntat, naktaykta ukhax wali thayawa, thayawa. Mayni jaqtit ukxa? Janiwa, regult'iwa. Ukhamatixa, chiqati ukhamaxa. Jaqixa. Jaqixa, wali cosa creataw, mejor que televisor, mejor que aire acondicionado, ukhama. Ukhamaxay chiqaxa. Kunawsatixa maynixa mä jaqir uñji ukaxa wali increíble. Cuerposaxa, chuymampix janiw ukhamäkit. Wali influenciatawa chuymasata. 1999, uka gracia de Dios ukatwa chuymaxsa qullasiwayrakta. Aka pä semanakjawa, nayax sarañayätwa iglesia Inchon ukaru sarañayätxa. Pero aka iglesiasasti, mä doctoraw utji, mä director de un hospital ukan utji. Uka hospitalaxa Inchon ukankirakiwa. Janir pastor sarkam Inchon ukar. Tarde juta mä iglesia sar. Jutaw ya. Nayax sartwa mä ancianokampi. Uka apsuniwa mä inyección. Uka inyección uchituwa qunqurita. Janiw permiso maykituti, maynitixa edadan, nayjam edadanik ukhaxa. Uka articulacionax wali debilaxiw. Ukatwa inyectawayitu, uka wal mejorañtaki. Janiw permiso apsuwaykitut, wilsa apsuwayrakitwa. Kimsüruw pasawayi. Pastor, 22 análisis uka wilamata lurtxa, sasaw sarakitu. Nayax edadanitwa. Aka hospitalanxa, uka control de cáncer ukatsa, cáncer de pulmón, estómago, taqi kuna análisis lurxa, y bilirrubina ukham, 14.4 ukhamarakïnwa. Uka walja wilanakwa, uka 14.4 ukhaniwa. Qharür jupurux 80 ninawa. Jumax waynakjamakïsktawa. 1999 nxa. Kasipni juyuqta aka chuyma usumpi. Diosax curawaytuwa kustaq phuqhat. Aunque walja promesanakis utjxa Biblianxa, uka promesanjamaruwa nayaxa urawayta, ukaruwa mayiwayta, ukaruwa creewayta. Walja jaqinakaxa, khitinakatixa chikatkamak uñt'apxi ukkhaxa, walja jaqinakaw ukham utji. Juk'akna jaqinakakiw chiqpin uñt'apxi Bibliaxa. Aka vida, aka Biblianxa utjiwa mä thaki. Walja jaqinakawa Biblia uñapxi. Wasayp'ux uñjapxtaniwa. Taqiniwa compañerani chacha warmjamawa. Diosaw trabaji. Nayax kus sumpin uñtxa Bibliaxa. Kunawsatixa uñtktax sumpinxa Bibliaxa. Kunatsa uka miembronakax wali kusitaxpa. Kunawsatixa dificultadanakan utjapxi ukax jiskt'apxitu nayar. Naya kunawsati parlkta conforme a la Biblia ukhamxa. Jupanakaruxa Diosaw revestiwayi graciampi. San Lucas capítulo 10 ukanxa. Uka intérprete de la ley ukaxa. Kunjams, kuns luraxa vida eternatakixa. Maestro, haciendo, kunjamsa vida eterna katuqaxa. Aunque maynixa vida eterna nïkaspasa. Janiwa vida eterna katuqtant kun lurasasa. Uka satawa gracia de Dios ukampiw katuqtanxa. Efesios Uka Efesios jupaw vida churawaytam, juparakiw jiwixa, juchanakas laykchiw. Ukawa, uka príncipe de la potestad del aire ukawa. Aka corriente de este mundo conforme al príncipe de la potestad del aire, ukham siwa. Uka de hijos de desobediencia, uka tresan saraki. Uka chikatanwa jiwasax jakarakiyätan uka tiemponxa. Ukaxa, uka voluntad de la carne y de la pensamientonakasa, hijos de ira, lo mismo que los demás, ukhamäyätan jiwasaxa. Jiwasasti. Jiwasax kuns lurtanxa. Jiwasax sartanwa, arkayätanwa, aka espíritu de que opera en los hijos de desobediencia ukaru. Mä thakhi, yaqha thakhiru, yaqha thakhinakaru irpistanxa. Judas Iscariotexa discípulo de Jesucristonwa. Kunapstixa uñjtan San Juan ukanxa, San Juan 14nxa, 13:2 ukanxa. Uka antimanpachatwa mä pensamiento uchantawayäna Judas Iscariotaru. Jichhürunakax walja jaqinakawa sapxi Diosaru creepxta sasa. Janiwa, jan samart'asinwa diablona arup ist'apxixa. Uka influenciampiwa liyapxi Biblianaksa. Pach Bibliaskarakiwa. Pero ya kunapstixa uñjapki ukhampixa, kunapstixa ángulo de Dios, ángulo de Satanás ukax utjiwa, intérprete de la ley ukax kamsarakis Jesucristoxa. Kuns luraxa vida eterna katuqañakixa. Kuns luristxa, kuns luraxa sasaw sixa. Liyt'añäniwa 26 ukxa. Jupax sarakiwa. Kunasa qillqtataxa kunjam suma liyt'a sarakiwa. Ukaxa, uka ukhampachaskarakiwa. Aksats liyt'aspa, aksats liyt'aspa ukhamawa. Ukatwa Jesucristoxa jiskt'araki. Jumanakax aunque liyapxarakta ukhampach Bibliaxa, akhamata, maysata, ukham liyt'apxasma jumanakax. Jumanakax katuqapxasmawa aka, kunawstixa Satanasa katuqawaki operapxi ukaxa, hijos de desobediencia, jumanakax desviasipxasmawa aka, ukat desviasipxasmawa ukatwa ukham parli. Walja cristianokarwa. Jupanakaxa qhanjamaxa, kunasti jupanakax arkapkixa, jupanakax janiw pensapkit al revésar apnaqapkit, ukatwa diablo wal engañaway. Engañarakiwa, engañarakiwa, ukham wal jupanakaru engañapxtam. Ist'apxita. Khititixa jikisipki uka mä jaqixa, jikisawapki lunthatanakapikixa, uka jikisipki mä jaqix maqanki uka jikisiwa lunthatampi. Aka ukawa Diosan arupax. Jupanakax lunthatanakaxa, isinakapsupxiw, nuwxapxarakiw, casi niya jiwirjamaxan. Aka jaqisti, niya jiwatjamänwa, kamsañs munix. Jupax sartañ puyrispiti, escapasiñ puyrispati, janiwa. Chiqat ukaxa, uka jaqixa lunthatanakampiw jikisiway ukax walikit. Kunarus uka saxa. Vida de fe, jiwanakaxa parlistkiwa jiwasatxa. Janiw kuns lurañ puyirksnati. Amén. Amén. K'achitat explikt'ayasiñ munapxta, kunatixa pasawayxi, sacerdotexa pasawayxiw chiqaki, jumanakaru jiskt'apxäma. Mä jaqi uk, ay, uk ladronaw utji. Jumanakaxa ladronakamp jikisipki ukaxa, ladrón, nayas ukhamaraki jiwarakiristwa. Ukan pensamientonakaw utji. Sacerdotex ratuki escapawayi, t'eskawayxiwa. Levitasti ni uñtasiwaykist ratukiw escapawayxi. Ukhamati, chiqati. Mä samaritanaw purini. Ukawa, uka thakrakwa pasawayi, ukat uñjawayi. Khitis uka samaritanoxa, uka Jesucristowa. Uka tukuyiwa, jiwxiwa, jiwas layku, salvawayxarakiwa, kamsis Bibliaxa. Kunjamasa qillqatax Biblianxa, kunjam suma liyta siwa. Kunastix liytaxa, piensixa, nayax janiw uka ley phuqhañ purirkti. Ukawa puriñapa chuymanakapar. Janiw naya purirkiristi. Ukawa jumanakax, gracias a Dios, ukampiw isthapisapxätax. Jaqinakax kamsapxisa, naya puedtwa, naya empeñasiristwa, nayaxa domingonakampiwa, uka diezmompiwa. Janiw salvasnati, solamente Jesucristokiwa. Kuntakis Jesucristo jutaspaxa, jiwasatix salvasnax sapakiwa. Wali importantew utji. Aka universonxa pä jaqiwa dividjasi. Maynisti uka Salvador, maynix salvastuwa. Maynisti khititixa jupax Salvador munixa, salvayasiñ muntix. Ukax correctot. Jesucristoxa Salvadoraw. Jesucristo Salvadorax jan ukasaxa maynicha. Jesucristoxa Salvadorawa. Jesucristowa salvaraki. Jiwasasti. Jiwasasti Salvadoratanti. Jan ukasaxa jiwasach salvación katuqañ muntanxa. Kawkïritansa, kawkïr ladunkapxtasa, respondepxitaya. Salvador. Khitinakatixa amparaytapxam, khitinakatix sapxtaxa, Salvadorapxsas, jan ukasaxa, salvación katuqañtakich ukhamach. Pero jichhürunakax walja pastoranakaw sapxixa, jupanakax kamsasas yatichapxixa, jumanakax samaritanjamapxañamawa. Uka jaqinakax janiw uñt'apkiti Biblia. Kunjamat jiwasaxa samaritanjamasnanax, ni jiwasarusa salvasiñ purirktanti. Ukat uñjiwa pä kusa utji Biblianxa. Kunjamatix maynix salvataki, maynix jutarakiwa, salvadoräkar jutarakiwa. Pero aka buen samaritanusti, ukaw salvadoraxa, ukaw salvaraki. Aka jaqixa jikisiwayki lunthatanakapixa. Khititixa, janitix jupar salvakiraki, janiw khitis salvañ purirkaspanti. Ukawa salvador katuqañapanxa. Jumanakax Biblianxa, qhanpin parlaskarak Biblianxa. Mä samaritanowa, aka chika thakhinxa, puriskanxa, uka misericordiowa, uka jakacht'asiwa, uka p'uchiwa, aceite, heridanakar, uka vendampis ch'uwintawayi, ukatxa misionaroraki apawayi, ukan cuidawayi, pero qhipurusti, uka dueño del misionerox churawarakiwa, pä denario churawayi, cuidarapit sas, siti gastatax juk'ampxanayapaxam kunasti kutt'ankat ukhax, ukham sawayiw. Aka samaritanowa jichhaxa salvadoraxa, ukax chiqati, ukax preferisiwa aka Señor Jesucristoru, ukatsti, aka jaqitixa jikisiwayki lunthatampi ukhaxa, ukax lunthatampi niy jiwayasiwayki, ukaw salvoxa, ukax chiqaxaya. A ver, continuaskakiñäniwa. Akhan sañ munistuwa. Uka jaqix jikisiwayiwa lunthatanakampi, ukatwa salvawayi. Amparaytapxama. Kunsa luranxa, uka medio muertox kuns luranxa. Kuns jupax lurixa. Janiw kuns lurawaykiti. Ukhamati, ukhamati. Janipiniw kuns lurawaykiti. Uka salvación ukaxa. 100% jumanakax katuqapxañamawa mediante Jesucristo. Kunawstix jiwasaxa tuksan amparasamp ukaxa, ukax janiw salvacionäkiti. Ukax yanapasiñ ukhamaw. ¿Entiendipxtati? Jiwasaxa janiw kuns lurañ puedsnanti. Janiw sobrevivencianta, nayax jupax luri, nayax lurix ukham. Pero janiw salvacionäkit ukax. Jupax yanapasiñaw ukax. Nayax nada, naya saltxa, naya qarjatätwa, mayniw nukt'itu nayaru, ukax salvacionati, jan ukasaxa ayudacha. Ukax yanapt'asiñ sataw. Janiw salvacionäkiti. Salvacionasti? Kunawsatixa nayrir jan salvkitu ukaw. Maynix sapakix janiw salvación puedkasmati ukaw salvacionax. Kunawstix jiwasax salvación katuqawayktan ukaxa. 100% Jesucristowa realizañapa obra perfecta. Jesucristowa trabajañapa. Nayatixa mäk'it juk'itsa uchkit ukax janiw salvacionäkit, sino que yanapasiñ ukhamaw. Ukatwa exactamente ukxa Biblianwa suma yatichaski. Razonax kunjamat sutixa, 10 mandamiento phuqhiwa, ofrendarakiwa, mä ak luri, ak khayir luri, uk lurasinti. Ukax janiw salvacionäkiti. Salvacionasti, uka salvacionaxa puedispaw lograsiñxa. Jan kunampi, jan kuna esfuerzompiwa, 100% Jesucristotwa katuqañasax. Jichhürunakaxa waljaniwa, sapxix wali empeñasañawa, urañañapawa, ayunañapawa, arrepentasiñapawa, hacer, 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 ak lurañ, uk lurañ, ukhamaw sapxi. Ukhamaw maynix katuq salvación sapxi, ukhampin sapxi. Bibliansti, aka Señor Jesucristoxa San Lucas capítulo 10an sarakiwa. Ukax qhan jumanakaw uñjapxam. Kuns ukax lurixa, kuns jupax lurixa. Janiwa kuns lurkiti. Ukhamati. Ukhamawa salvacionaxa. Ukhamawa salvacionaxa. 100% gracias a Jesús ukhamañapaw. Jichhürunakaxa walja iglesianakawa mezclapxiwa akanakxa. Janiwa graciakaspat ukaxa. Janirakiwa convicción de salvacionas utjkarakispat. Jesucristowa jiwaway jiwas layku cruzana. Pero janitix palabrax mantki jiwas, janti mantkispaxa, janiw kuna lurañäkisa, jiwasax aceptañakikiwa, aceptañasañawa. Pero jaqinakaxa equivocadamentew uñjapxi Biblia. Ak luraña, uk luraña, ak luraña, ukhamaw pasapxi, ukwa wali conflictonakas utjarakiwa. Kunjams vida de fe kat sarapxixa, juk'it, juk'it lurapxi sumanaka, obrapxarakiwa, cumplipxarakiwa mandamientonaka, domingonaka sarapxi, aunque wasil carentektxa jumaw churawaystaxa. Oh Señor. Jumanaka janit jakapkta ukhamxa. Claro, sí. Jumanaka kunjamatsa convicciona utjkit 100% Jesucristotwa lograswasnaxa. Jumanakasti diablowa engañasipkstam jumanakaru lograpxätaw sas, jan engañasipxänti Satanasampi. Salvacionax janiw obrasamp utjañapäkiti. Ukaw diabloxa wal parlisti. Salvacionasti 100% Jesucristota ukakiw salvistaspax. Amén. Amén. Jesucristox jiskt'iwa. Kunjamas qillqataxa, kunjam sumax liytaxa. Ukhamaw jiskt'i. Kunatsa jiskt'ixa. Maynix liyt'aspawa akham ukhama. 10 mandamiento lurañawa. Ukhama piensapxiw, juchanakar qhispiyapxita, ukham piensapxi. Pero janiwa. Juchanakax q'ala qhispiyataw, janiw jan kuns lurasakiwa. Jiwasax janiw, jiwasax crucificata. Jesucristokiwa cruzanax liq'atatax. Juchanakas layku jiwawayi. Janiw kuna lurañasakiti, 100% Jesucristokiw lurawayi. Amén. Jichhasti, San Lucas capítulo 10 ukanxa. Kunsa lurix uka jaqixa, lunthanakamp jiskixa, janipiniw kunsa lurawakiti. Jupax vincuskänwa. Ukatwa mä samaritanowa, uka chika thakhinxa, ukhar purini, ukanxasaxa chuymapax uñjtawayiwa, chuyma manqhapatwa, ukatxa salvañ munänxa uka jaqiruxa. Ukatxa comportamientopats jakach'asiwa. Khitis jakach'asixa, Jesucristo, o samaritanowa jakach'asixa, jan ukasaxa uka jaqicha, lunthatanakampikïski uka jaqicha. Samaritanowa jak'achaswayi. Salvadorawa jiwasaru jak'achtistu. Pero jichhürunakaxa walja jaqinakawa, jupanakpuchawa salvacionsa katuqañ munapxi, ukat wal unuqtapxi. Jesucristowa jak'achasiñapa. Aka heridaparuxa aceite uchantawayraki. Jichhürunakaxa utjistuwa, walja medicinakaw utjistu. Utjistuwa farmacianaka, hospitalanaka. Nayrunakax kunasti janiw utjkät viajaskän ukkhaxa, usuchjasin ukkhaxa, ukkhaxa uchapxiwa, vino churapxaraki. Jumanakax sum yatipxtaxa. Ukaxa, uka hospitalanxa desinfectiwa, nayraqata alcoholampi. Uka vinonxa utjiwa, alcoholaw utjaraki. Janiw uka infectos utjarakispänti, uka medicinax. Pero alcoholampi ukaw q'al desinfectasawaykaraki. Ukatxa utjarakiwa. Kunatixa ninamp nakhantasipki ukkhaxa amparax nakhantatarakiwa. Pero uka aychapaxa janiwa germinak utjañapäkiti. Ukat uchantapxi, vaselina uchantapxaraki. Kunatip uchapkir vaselina ukkhaxa, janiw gérmenes ukanakaxa mantañ puyripkasmati. Uka aceitesti ukhampacharakiwa, vaselinatsa juk'ampiwa. Pero nayrpachax sänwa desinfectapxstawa alcoholampis. Kunatixa uchantapxi vaselinaru ukat, ukatwa aceite uchantaraki, vinomp uchantaraki. Pero mä fundamentalmente ukkhaxa, jupanakaxa desinfectapxi, ukkhat uchantapxiwa aceite. Ukawa, kunasti uchapki, cuando kunanasatixa herida utji ukkhaxa. Akananiw, janiw uchasipki, primero vino uchapxi, ukhatwa vinox. Al revés axaya. Mä sentido espiritualaw utji. Uka aceitewa referencia Espíritu Santoru. Uka gozos utjarakiwa. Kunasatixa Espíritu Santo purinkan ukkhax chuymanakasar ukkhaxa. Ukkhax wali gozompiwa qillqata. Kunasatixa vendamp uchantarak ukkhaxa. Tal vez corbatap sapxawaychi, ukampi ch'uqantawaychi. Mä unu saltwa uka, tayllun ukaru wawanakaxampi. Ukan participawaytwa mä casarsin utana. Nayaw sartxa, presentadorayät nayaxa. Ukatxa regalawapxituwa, mä corbata regalawapxitu. Ukat corbatax uchaswayta. Uka urusti sábadorkïnwa, día de descanso, uka naya makatawaytwa, carro makatawaxta, ukat sarantawayxapxtwa. Mä parqueru waymanakxampi, mä camionaw ukankaskanxa. Uka camionawa libratatäna, jaqix janiw kamachas purkänti. Uka autox sayt'iwa nayraqatarwa. Uka warmix mistunïnwa anqaru. Waljayninwa uka jaqix. Ay, señor, corbatamastisa, sasitu. Nayax corbatax apsustwa. Ukampiwa kayupa lluch'antasway. Autop sayt'asarakiwa. Ukat jupax wal t'iskuskan carroru. Ukax t'iskuskanwa hospitalar, nayax pastorayätwa, uñch'ukiskayätwa. Uka doctorasti aceitempi vinompi. Uka vinompi, aceitempi espiritualmente ukax. Kunatixa Espíritu Santo purinki ukaxa. Ukax siwa. Uka vinoxa kunjamatsa expresawayixa, wali gozo expresawayi. Kunatixa aceite uchantawayi, Espíritu Santos purinirakiwi jiwasaru, wali kusisita. Ukatxa q'al ch'uxintawayi uka ventampi. Jan oloras mistuñapataki, ni aceites. Asnuru kachxatawasa, uka aprawayxaraki, uka mesonaru. Aka buen samaritanosti. Kunatixa jaqimpi jikisiwayki ukaxa. Ukax jak'achasiwa. Qalltan pachanxa misericordia utjänxa. Uka chuymawa misericordia ukanwa, jupax sarapxiwa dirigiñataki. Uka chacharaw, ukat jak'achasarakiwa, aceite uchantawayaraki, vino uchantawayaraki, ukat vendawayarakiwa, ukat uchantawapxiwa cabalgaturaru, ukat apxiriwa mesa akaru, ukat ukan cuidaraki, qhipürusti. Ukat sapxaraki churawayiriwa misioneroru, ukat sarakiwa. Taqpacha kaskata ukkhaxa, naya pagawaxsma kunasti kut'ankä ukkhaxa. Uka 10 kus regalsipki ukkhaxa, ukax salvasiwayiwa uka medio muertox. Amén. Uka chika chikan taypinxa. Qawqha kusanakasa luratänxa. Janiw maynis mayas luratäkänti. Uka taqpach intir pachawa Jesucristo uka samaritun luratapänwa. Janiw jaqi tukkänti. Aka salvacionax jumanakitixa intirwapxsna uka, kunjamatix jumanaka intirunipkta uka problemax utjaraki. Jesucristo trabajañapax. Wali interesantiwa akax. San Lucas capítulo 10 anxa. Wali interesantirakiw utji. Jesucristox sarakiwa. Qhipuruxa mistuwayiwa, uka apsuwayiwa 2 denario, uka apsuwayiwa, misionero churawayi, uka kunasti kut'ankä uka churxäm sarakiwa. Khitisa uka kimsanitxa próximo jaspaxa, mayanaka sapxiwa, uka usawayi misericordiataki. Jesucristox sarakiwa. Jumaxa ukhampacha lurarakim sarakiwa. Jesucristox sarakiwa, ukax ukham luram sasin. Chiqaxay ukaxa. Ukax yatixasxaniw jukat, jukat. Jiwasaxaniw lograrkanti, jiwaskamat. Ukax correctoxaya. Jumanakax ukham lurapxasmati, uka lawanthatanakar sas, jumanakar pasapxasma ukaxa, jumanakax taqi chuyman lurapxasma, taqpach vidampachxa, jumanakax lurapxasmati, juma prójimomarus cuidapxasmati. Taqi chuymampi janiw ukax lurañjamäkiti. Mä ratitusti, mä iskitlansti ukxa lurasnaw. Jumanakasti mä juk'ita, pero jiwasan chuymanakasasti waliruw niwaskiraki. Jumanakasti janiti. Sarapkta. Ukat jisnawa, uka salvados ukäsnawa. Waljanakiwa liyipxi Biblia. Waljanakiwa creepxi buen samaritano sasin sapxarakiwa. Pero mal jaqinakawa samaritano sas sapxaraki. Uka apóstol Pablo sarakiwa. En Romanos, ukaxa. Diosax sarakiwa, Génesis capítulo 6 ukanxa. Aka Diosasti uñjänwa walja maldadanak uka uraqinxa. Taqpach designio del corazón ukasa, uka continuamente, uka jan walik lurasktanxa. Diosax uñjistan jiwasaru, taqi kunanakti lurapkta ukaxa janiw sirwkit sasaw sawa. Taqi designionakas ukhamarakiwa. Ukax mal satakiskakiwa. Jiwasax janiw ukham uñjtanti. Aunque soy malo ukatxa, pero nayan utjaskarakiwa jiwaska kusanantinaksa, ukham sapxiwa. Mä urux nayasti, kunasti jakayäta uka Devopan, ukanxa ukha predicawaytwa aka, estenxa. Uka farmacia, uka utjänxa. Ukaxa mä jiskt'anïnwa uka warmixa. Jupaxa, Badong, uka Diego, ukansa, ukan waljät, ukan walja jaqinaka. Uka medicamento regular, uka jutapxarakiw ukar. Jichhürunakaxa, uka asociación de tuberculosis, ukanakawa, taqpach tuberculositak lurapxaraki. Pero, kunati nayaxa mä señoritap jikiskta ukaxa, uka señoritaxa Namezón satänwa. Jupax jiwiwa, aka tuberculosimpiw jiwawayi. Uka wali dolor nayar kawsawayirakta. Kunastixay jumanakaxa realizapkayäta ukaxa Casa Retiro, digo, ukanxa. Aka veranoxa kimsa kuti, phuqha kuti ukham aka retiron jumanakasti. Veranoxa jornal pachaw ukankayätxa, anatapxaraktwa pelota. Jichhüruxa las 4 ukhawa, janira manq'askta ukhaw anat pelotxa. Jumanakaxa kunastixa ganapkta ukhax wali kusistapxtwa. Ukhawa, mä warmiw jakichisix. Ay, pastor, pastor. Kunjam nayax pastor, anangaskta, anangasipkayätwa, ukat mä warmi purini, ukat chacha warmiw purini, ukatxa naya predicawaytwa. 22 años nïnwa uka tawaqux. Ukaxa tuberculosis ukanïnwa. Ukatwa medicamentonakwa umantaway, ukatwa phuqhasway. Ukat jaytawaxiw ukax. Uka problemanxa. Aka tuberculosisti, aunque curasiski ukaxa, siguikiw umaskañapa. Uka medicamentosti wali influye aka estómago. Maynix wali kunjams afectaxawa uka medicamentoxa. Ukata jaytawaxiw umañxa. Ukatxa de vueltat sartarakiw kawsax. Uka tuberculosisti, mistix maynix umki. Ukax, aunque umaskixa, janiw reaccionxiti. Nayax aka señoritarux predicawayta uka palabraxa. Janiw jupa ist'añpunkänti, ukat sarxarakiwa. Uk wali teléfono yatkayäti, pero pasawaxiwa pusi phaxsi, ukat jawsapxiti nayar. Nayax madre Nissan ukankayätwa. Pastor, jarur juma tiemponïtati, say, say. 3 a 4, mä uraw tiemponïtxa. Ya, jarur sarax. Ukat janis ukaru irpani qhipüruxa. Uka nisu ukaxa odian wal uñisinu Jesucristo, pero mampaw qatatinitän. Nisun jumax ist'ati kunjamatixa, kunjam saqix oración pukampixa curasipxän ukaxa, ukax kunatakis nayampix. Janiw nayax nuwasiñ munkayat uka señoritampixa. Nisu kunas pastamxa. Janiw interesax utjkänti vida de fe ukatakix. Uka ambientew wali mal uchasxa. Nayax wali conviccionampiw predicañ munayatxa. Ukurux mä pecadoramp ukaw convertisaxta. Wali ch'amawa jaqir, pasay 10 uru, uka madre misión ukax vueltatwa jawsarnarkit, pastor, qharur tiemponi yätati say. Kuna horas sutaxiristxa. Ukat comprometisxapxta mä horario. Naya llakisatwa janir jutkayatata. Janiw nayar ukham pasirïkituti. Ay, vueltat chukulir sarakin ukas kamsarakitanis. Puriniw, misión qunt'asim. Naya resumiwa taqpach. Naya silencionaw parlañama. Wali importantexa. Aka señoritatixa vida de fe ukanxa. Nayax cuentañaxänwa acerca de perdón de pecado ukat. Nayax pensayätwa uka juk'at predicaskayät jupara. Jupax wal kulersinwa, pero janiw nuwa puyrkayät. Nayax pastorätwa. Nayax parlaskakiyätwa jupampi. Aka perdón de pecado ukat cuentaskayät jupara. Eso, na. Creyitat akaru? Nayax creyitwa. Nayaw jan creyiñ puyrkayät. Nayax jan creyiñ puyrkayät. Señora madre misión jumax creyitat ukaxa, say juchanakasax q'ala qhispiyätawa. Uka madre misión ukax parlawayiwa. Pasiru sarta hospitalaru. Uka tukuyawaxiwa tratamientoxa, uka mistunarxapxtwa. Uka doctor responsablex parlañ munan madre misión ukana. Medicina parlaway, uka autoridadway uka doctorax situxa. Madre nisu, mä peticionaw utjitu. Por favor, jan utjamti hospitalaru. Aka hospitalansanxa, janiw aka enfermedad de ministro ukatakix utjxiti. Jan utja. Jiwasaxa engañampiwa tratapxta nayax, wali doctorätxa, wali concienciaw wal usurakitu. Uka tuberculosis inmune ukawa. Janiw kuna medicamentosa reaccionayxiti. Uka taqi medicamentonakawa. Jupax uch'usiwa, purakar, wali remordimiento ukaw usxita. Por favor, jan jutxamti. Kamsaspas jupaxa. Está bien. Walikiw saspati. Jupaxa auto apnaqawayi, utar puriwayi, jaytawayiw nisun ukaru. Kamsañ munirchix. Ya, nisun uka jiwxañapawa, juk'itat. Uka mamapax mistuwa anqaru. Walja jalluw purintanxa. Walja jalluw purintan, ukampi jallumpiwa ch'arantayasinxa, jachanwa, jachanwa, wali jachaskänxa. Nisun. Jumatix sarxätaxa, kunjam nayax akaxa. Jachanwa, jalaw, jachanwa, wali jachanxa. Uch'arantatanwa. Janiwa uka misión ukampi jachaskänxa. Niya purinxänwa, ukax kutt'anxänwa, kunastix purinkän ukax thakinxa. Mä adivinokwa pasanxa, uñt'asipxän jupanakaxa, jayaw, kunatsa wali, ukat wañayt'ayasiwa, ukat qunt'asirakiwa. Uka adivinero sixa, uka madre misión ukax. Ya kuns luraw nayaxa. Kunjamatsa mä thak uñacht'atasma. Adivinax sarakiwa Paco suti. Kawkïris ukax. Cuentita ratuki. Juma mä ritual lurañamawa. Walja qullq pagañawa. Ukan mä espíritu katuñapawa, nisun ukax. Uka nistuxa mä bruja, uka yatiriw tukxañapa. Uka nisun ukaxa, salvañasawa ki nisun ukax. Uka nisanaru salvañasawa. Uka chuymaparaw mayaw uñjtaway. Aka kunjamanaki adivinar convirtiwaxi, uka brujarusti. Wiltat jiskt'arakiwa adivinaru. Mä ninkaristawa pä manera utji sarakstasa. Maynixa bruja convirtisimbaw mä espíritu katuqanitax. Mä yaqhas kawkïris. Adivinax uñjiw, jaypachaw uñch'ukti, ukax sarakiwa. Maynixa creeñama Jesucristoru. Uka palabra de pastor ukawa, uka warmixsi Jesucristo, uka Jesucristowa. Ukatxa kutt'aniw utaru. Nisan ukax ikiskänwa. Amparat katuntawayi uka ikiñäkanu. Jesús, sálvame nisinaru. Ukhama orawayi. Ukat pasawaxiwa urunaka. Nisun may sañama, sañman sumarux. Ama kunasa. Jumati mä jakañamaxa, brujañamataki, mama. Janiw mä adivinar convirtiñ munti, nayax wal asxarta. Janiw nayax adivinañ munkti. Uka mamapax sarakiwa. Kuns lursnaxa. Jumatixa, janitixa adivinañ munkstatixa, uka creerist Jesucristo, ukat salvarista, nayax creerista, janiw nayaxa adivinañ munkti. Uka urusti, nisun ukax yaqha chuymampiw jutaraki. Nayaxa nisunata, nayax uka wali kusista ukhama, jupampi parltxa. Nisun ukax perdón de pecado katuqawarakiwa. Ukax sarakiwa, nisun ukax. Mama, wali kusa. Naya mä ur jilawa ist'awaytxa. May kuti ujutatawayt, janiw uka pasawaykiti. Uka urux katuqawayiw, perdón de pecado, ukat wali kusisapxayätxa. Ukat kutt'awayxapxiw utanakaparu. Yaqha ciudadanow jakapxänxa, janiw nayax teléfonopak yatiyät, janiw utap uñt'ayätkät. Ukkhaxa mä evento utjänxa, techon, universidad chunan, ukan utjar. Tukuyawxawa, uka saraskayätwa, uka qhipax punka, ukan suyapxäna. Ukanwa, uka nisunanxa, ajanupasax wali qhanänwa. Ay, madre, nisu kunjamat sutaxa. Antepasadonakawa jaytapxitu. Janiw disminuykiti, ukatwa jakasipxta. Anisunatakiwa, jupax wal manq'añ muni. Janiw kamachxis, purakapax sansuwaxa. Ay, kuna problemas lurasta. Ukan madre, ukan nisanamp uñjaswayta. Ukat pasawaxiwa tiempo. Uka mä nisunan mamapaw jawsaritu, pastor. Aka nisunaxa, aka seno del Señor ukan jawsataxan. Señor, muchas gracias. Uka kullakaxa farmaciani ukax, jupanakax medicamento alir jutänxa. Jutänwa utapar uka jutapxänwa. Janiti medicamento umakän ukaxa inmuninwa, janiw curanis utjkänpanti. Amarat jutamaya, juma medicamentonïkati, janiw medicamento kuntakis jan jutktaxa, janiw qullqinïkta sasixa. Jumax umañamawa, jumatixa umkat ukaxa, janiw qullqinïkti kuns luraxa. Ukatwa apamaka, kunasti qullqinïkti ukaxa paxitätaxa. 20%wa pagapxi, pero chikatax janiw qullqapanxapxatsiw. Jupax ukhamak churän medicamento. Janiti ukax suma lurañäki. Ukax walikiskiwa. Pero janiwa bondad ukäkiti. Wiltat explikt'äma. Nayax sartwa Estados Unidos ukaru. Mä señoraw aljanxa accesorionakwa, collares de oro ukanak aljanxa. Nayaxa taqpach jaytawayta ukxa. Kunartixa aka aeropuertonwa katjipxitaspänwa. Ukatxa ratukiwa tramitenak lurañaxätxa. Aeropuerto Inchon ukaru puriraktxa. Uka oficialax jiskt'arakituwa. Jumantin kuns declarañamax, ist'aram, kunartixa malestarakta ukaxa, uñjawayiwa, uñstiwa uka Oxxo Park, traficante de oro, uk sapxaspän jupanakax. Kunartixa, khitiw uchantawaypach uka cartera. Nay explicación uka oficialara. Estados Unidos jupanakaxa, janiw collar de oro purunïpxaykiti. Ukaxa, uka paísanak wali seguro kurïjamaxa, ukanakax sarnaqapxaspa oro purunx, pero Estados Unidos janiw sarnaqapkaspati, asxarapxiwa. Uka oro, bañado de orowa, uka oficialax satax. Aunque oro puruspa, bañadopa, janiw nakax diferencia puripkiti. Jumax denuncia, uka declarañapawa, disculpe, sarakiwa sistxa. Janit juma cuchillonakta, say cuchillonïtwa. A ver, es cuchillo, raspaspasti cuchillompi, jupax situxa, nay rayt'iristi, si rayam. Kunjamas rayt'asma. Uka jupax rayiwa, pataxa urunwa, pero arma manqhaxa yaqha metalanwa. Janiw uru purükit ukaxa, bañatawa, chiqaxay ukaxa, ukax istwa akwa kullakaru. Uka bondadaxa bañatawa. Kunasti uru purük ukaxa, aunque anillo uru puru raya, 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 uru puru mistuxa. Chika chikar mistan yaqha kusa ukaxa, janiw purükiti ukax bañatawa. Jumanakaxa bondad lurapxtawa. Pero bañatawa uka bondadax, pero manqhanxa wali maldadawa. Q'ala q'umañapawa. Janiw jiwasax sumanakäktanti. Aparentemente jiwasax sumaq qhamätanwa. Yaqha jaqitakatakis sumaqïtanwa. Pero manqhanak maldad utjispa. Pero jichhasti Diosax uñjistuwa. Jiwasax utjiskitu solamente maldad ukakiw utjiski. Ukaxa jikisiwayiwa lunthatanakampi kunjam jupax salvación katuqawayxa. Janipiniw kuns lurawaykiti. Jesucristowa q'ala lurawayi. Uka Jeremías 31, 34, ukanxa. Nayax perdonawa q'ala juchanakapa. Janipiniw mayampsa amtasxäti juchanakapatxa. Ukhama Diosax sarakixa. Khitisa juchanakas qhispiyistuxa, Diosawa Jesucristowa. Ukatwa Jesucristo, Diosaxa jitani Jesucristoru. Kunatix jupax crucificatäkän ukkhaxa, Ukkhaxa taqpach jiwasatwa castigs katuqawayraki. Ukatwa jiwasan q'ala juchanakas q'ala suma jarsutawa. Janiw kuna sumsa lurawayktanti. Uka bondadnakansa q'ala bañatawa uka bondadnasa. Janiw jumanakaxa intervenipxamti ukampis. Kunatix uka jaqikisiwayi voluntadnakampi. Jesucristowa lurañapa taqpacha. Jumanaka nayampisa taqiniw juch lurawaytanxa. Jesucristowa cruzan jiwawayi perdonataki jiwasana. Kunatix crucificasawayki Jesucristoxa, kunatix crucificatan ukkhaw juchanakasaxa q'ala perdonawayi. Ukanak intintipxtati. Ukax wilsa wartawayirakiwa cruzana. Ukan q'ala juchanak qhispiwayistu. Jiwasax q'ala juchanak lurawaytanxa. Pero Jesucriston wilapampiwa q'ala, uka q'ala suma, ukaru creepxañamawa. Janiw jiwasax justuktanti. Khititixa q'um jarsawaykit ukaxa, Jesucriston wilapaw q'al jarsawayistu. Jesucriston wilapawa q'ala jarsawayistu juchanakasanxa. Ukham siwa Bibliaxa. Nayax sartwa kana uka presidentempiw jikisiwaytxa. Presidentex situ nayaruxa. Nayaxa tratamiento katuqastwa, uka usuxax wali usux sartitu. Janiw phisqürkamas pasawaykäti sasaw situ. Excelencia, kunjamat sumaxa jucharrätaxstax. Naya juchanak lurta ukatti naya jucharrätxa. Janiw ukhamäkiti. Uka presidentex uñjituwa, uka wali jach'a nayrakapawa uñjitu. Uka ganan, uka khititixa juchanak lurki ukkhaxa, ukax jupa pachpachaw juzgasixa, ukhamati, janiwa, khitis juzgi juparuxa, juez ukaw juzgi. Ukhamaw. Excelencia, juma uñjtati mä sentencia kawkhankaskisa, naya uñjañ munta. Biblian qillqatax. Naya uñat'ayañ munawa, uñat'ayamawa Romanos 3:23. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios, ukham siwa. 23-anxa qhanpin jiwasax jucharrätan. Pero 24-nsti, janiw jiwasax jucharräktanti. Siendo justificados gratuitamente por su gracia. Porque Jesucristosti crucificatawa, perdonawayitu q'al cruzana. Janiw jiwasax kuns lurktanti. Uka gracia de Dios sata, uka gratuitapiniwa, regaljamawa katuqawaytanxa, justificatätanwa. Khitinaka. Diosawa. Diosax uñjistuwa, jumanakax justupxtaw sistuwa. Naya jucharrätwa. Janiw juchanankamax q'ala jarsutawa. Amén. Ukaru creeñamaw jumanakax. ¿Entiendipxtati? Aunque jumanakax sumaqipxätaxa, aunque basurjamawa. Jumanakaxa cruzaru uñat'apxañamawa. Cruzaru uñjapxam. Jesucristowa jiwawayi juchanakas layku. Uka jiwxiwa cruzana, uka q'al tukuyawayi juchanakasampi. Uka sapxarakiwa, pero nawa, janipiniw mayamp amtaskäti juchanakamat sarakiwa. Ukar creeñamaw jumanakaxa. Janiw pensamientonakasar creeñäkiti. Jumanakax santopxätawa, perfectopxätawa. San Lucas capítulo 10, uka lunthanakamp jisawayki uka jaqistaxa, janiw kunäkisa. Uka buen samaritanowa q'al lurawayi. ¿Entiendipxtaxaya? Jiwasax juchanakas layku janiw kuns lurawayktanti. Pero Jesucristowa q'al qhispiyawayistu, ukaru creeñapawa. Uka Jesucriston wilaparu ukawa q'al jarsuwayistu, ukatwa perfectotana. Ukar creepxam. Jumanakati creepxätax chuymanakamantaxa, Espíritu Santowa mantantani obrarakini chuymanakaman. Ukaw creeñaxa Jesucristoru. Amén. Aleluya. Orañäniwa. Dios Padre Santo, yuspagarapxsmawa. Nanakaxa destruiñaxayätanwa, pero jumaw salvawayapxistaxa. Jesucristowa jiwawayi cruzana, juchanakas layku, ukat jaytawayistu q'uma blanca nieve ukhama. Pero Satanás engañaskistana, pecadorätani, pecadorätani sas ukhama. Pero Bibliax sarakistuwa, la palabra de Diosaxasti, jupax sistuwa, justotawa, santopxtawa sarapxitu. Jumanakaxa presentapxirista creeñamatak uka realidadaru. Diosawa trabajarakiriniwa. Taqpachara Espíritu Santo. Uka fe, uka, yuspagarapxsmawa, unamanam Jesucristo. Amén.